Gan I bod I ddiwedd yr hanner tymor, rwy'n awyddus I gymryd y cyfle I rannu ychydig o ddiweddariadau gyda chi. Ond y fwy na hynny, rwy'n awyddus I cymryd y cyfle yma I ddiolch yn fawr iawn I chi am eich cefnogaeth, cydweithrediad a'ch dealltwriaeth dros yr wythnosau dwytha. Mae cryfder teulu yn cael ei gweld mewn cyfnodau caled, a mae cryfder teulu'r Creuddyn yn sicr wedi dangos yn glir dros y cyfnod yma. Gan I bod I'n wyliau hanner tymor yr wythnos nesaf, ni fydd athrawon yr ysgol yn gosod gwaith ar gyfer dysgwyr. Yn yr un modd, ni fydd yr ysgol yn cysylltu gyda chi heb fo wir angen dros cyfnod yr wythnos hynny. Mae'r gwyliau ysgol yn golygu bod hi'n gyfle am saib o'r ysgol ac o waith ysgol, a dyn ni'n dymuno eich bod chi'n cael y cyfle I wneud hynny. Hynny, mi fydd yr ysgol yn parhau I fod yna ar gyfer ein teuluodd. Felly, mae croeso cynnes I chi gysylltu gyda ni ar unrhyw achlysur, os oes yna rhywbeth gallwn ni wneud i'ch helpu chi. Gallwch wneud hynny ar e-bost. Yn yr un modd, mae yna lawer iawn o wybodaeth parthed y sefyllfa presennol ar dudalen dysgu o bell ar gwefan yr ysgol. Mae yna croeso cynnes I chi edrych ar y dudalen hynny hefyd. Mi fydd darpariaeth gofal yn yr ysgol yn parhau wythnos nesaf ar gyfer plant gweithwyr allweddol ac hefyd dysgwyr bregus. Ac felly, os ydych chi yn weithio'r allweddol ac yn awyddus I wneud defnydd o'r darpariaeth yma, gofynir yn garedig I chi I lenwi'r ffurflen Cyngor Conwy mwyn symud eich cais i'r cam nesaf. Ar ddiwedd yr hanner tymor, mae'n bleser fel arfer gallu edrych nôl ar hanner tymor o lwyddiannau, o brofiadau anhygoel a cyfleoedd wirioneddol arbennig ar gyfer ein dysgwyr. Mae'r hanner tymor dwytha yma wedi bod yn wahanol iawn. Ond hynny, dwi'n edrych nôl ar gyfnod o ddatblygiad, o gynnydd, gweitha'r amgylchiadau anodd sydd wedi bod. A gyda hynny mewn golwg, rwyf yn awyddus yn y lle cyntaf I ddiolch I staff yr ysgol, sydd wedi parhau I weithio yn ddiflwyno mwyn sicrhau'r darpariaeth gorau ar gyfer ein dysgwyr a teulu'r Creuddyn yn ehangach. Hefyd, dwi'n awyddus I ddiolch unwaith eto I chi, rhieni, teulu, ffrindiau, am y cefnogaeth arbennig da chi wedi rhoi I ni dros y cyfnod hynny. Ond mae'r gair ola a'r gair pwysica yn mynd i'r bobl ifanc, I ddysgwyr ysgol y Creuddyn. Rydym wrth gwrs yn llawn deall ac yn cefnogi'r rhesymau dros cau ysgolion ar hyn o bryd. Ond mae o'n wir I ddeud y bod ni'n eich colli chi'n fawr iawn. Ac mi ydyn ni'n edrych ymlaen yn eiddgar I groesawu chi nôl i'r ysgol pan fydd yr amgylchiadau yn caniatáu. Ond tan hynny, ac yn y cyfamser, edrychwch ar ôl eich hunain a cadwch yn ddiogel.